Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq-or, dawqcawq puq ma de. Yawqnan navluf aqdui aryamq heu yamq-anr yatanq dzoerlar nya-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-euq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, ma-eu mirkhanq-anr jawr-eu ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq khawryaeq-anr narhaq kar-eu. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq luf-awr, yawhaiq jeq-awr nawq laqkhaq caer luf nar, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr yagaq dzeurzaq-euq ABC Jarlif dzawzaq deuq nae car-euq kawryaeq narhaq muiq mir-a lor. Nuisar zalar mir-a lor. Miqyaer jaceuq-eu kawryaeq-anr ya narhaq ngae, nuisar za-awr laqkhaq caer lar mir-a. Tov-aer mar-iq, nymq-mr Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqjaq tiqkhaeq jacawq ma. Nawmaf yawqnan navluf narhaq luf ma lor. Maqngeur nar, aryamq maqdan mirnae, gar mr-eu taeq gha luf-eu mirnae, narhaq-eu maqdan nya lor. Tov-aer mar-iq, nawr aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae tserdov geuf te. Pyurshuir pov-eu paw laq, maqngeur nar, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr narhaq-eu paw laq. Pyurshuir khawf nawr pov nya mae. Aerkhawf, guiqlanq dawq-anr narhaq-eu aryamq khawf birtaq-awq. Nawr yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Yawqnan navluf uqbya taef-aer javlaw nmr-aq laer noeq mir-a laq. Aqjeq mirnae, mrjaq khawf dawr-eu aryamq maqbi smq mir-eu gharduq tawr, tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, uqcif nan'ghanr maqtser ni mr-eu laejae-eu tsawrhaq jawr mae. Uqcif-aq, mr-eu gharduq maqngeur-a. Ghaqnaq naq-eu gharduq laer Miqyaer teulof-aer aryamq birtaq-euq mae. Bya-eu aryamq heumyavni, yanr-eu aryamq heumyavni laer birtaq-euq mae. Mq byalar nar, gar yamr mae. Cif-ir nar, gar maqmr nya mirnae ghaqnaq yanaq-eu mae. Uqcif cifle nar, arnavni mrmawf khawf, yawyanr mirnae maqmr nya mirnae ghaqnaq yanaq mae. Teugar durni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf nar, mr-eu aryamq guiqlanq dawq-anr narhaq-eu aryamq yabi mae. Mirnan bidov lar-euq garkawv nawr noeqtaq ma laq? Maqta khawr-eu Maqli-euq garkawv mae. Maqta-aq, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq aqyawf nymr-anr yawmuiq-aer parkhav anr-euq khawf, guiqlanq dawq-anr narhaq-euq maqdan ni, myawq mr-eu taeq gha taeq gha-aer nuima shuqshaq lar-awr, Yeqsur guiqlanq dawq maeqmaeq-aer jawr-eu maeqshi dovle-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer bishuq shaqlaf-eu gar nawq-anr tiqjeq-iq maqnoeq nya lor. Ngaq-anr cawba ir-awq laer tiqpov khaersher laer aernaeq le-eu mae. Maqta-aq, Yeqsur khawr-eu zaqlanr deuq-anr aqyawf-euq nymr-anr yawmuiq-aer khar-anr geuf-eu gar dur khawf, myawq mr-eu taeq-eu mirnae, nuima shuqshaq-eu lafkhoer Yeqsur-anr yawzeu maqbaw ni yaeqbawq-aer aernaeq gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq yawdaef tiqkhaeq daef ngae, saflar paw yadaef-eu saflar jar khawf yadzaq mae. Shiqshaq jir paw gharduq taef-aer sharnoeq-awr povnaeq-aq, saflar paw yawshir mae. Mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq maqya nya-a. Teumirnae, uqbya bya ngae maqmr nar, mqcif le nar, gar maqmr nya-a. Teumirnae, jawrnan keuvlar nar maqaer, guiqlanq dawq aqcawq-anr maeqnaeq lar ngae maqaer, aryamq tiqkhaeq bir-awr nae, nawq-euq saflar daef-eu zir yawshuif yanya ni laejae-awq. Myawq mr-eu aryamq-aq, nawr maqshir nmr kaq keuvni jav mae. Teugar durni, guiqlanq dawqkawq dzawgeuf-eu narhaq geuf-eu aryamq khawf, nawr maqshir nmr kaq keuvni ya dzawgeuf mae. Aryamq maqjav nya laer taq-aer, aqcawq-anr khawf yamaeq naeq, yawqha khawf yajawr mae. Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Teumirnae, iqnan-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv maeqnaeq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq-anr hawghae ngaejawr, mirkhanq doeni yawshuif shuif laer Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu paw ghaq anrlar laqkhaq caerlar gar yamawr-euq mae. Teumirnae, aqdui aqdir Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu daefzir lafkhoer daefjeq daefkawv yabi pyeuflar-eu mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, 24 lafkhoer-eu, Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq tanq-eu aryamq keuvle luf mae. Nymq-mr khawf keuvle-euq mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Miqyaer-aq, yawsanr mae. aqyawf-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer nae hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer nae uqduq yatanq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqda Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu aqjox-aer tanq gar aerta laer aernar, tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu yawqhar yawqha yatanq mae. Aqcawq-anr maqghoe nya. Nawq-euq gharduq aqcawq maqtanq dan nya-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, aqyawf-anr aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf mae. Smr jeq tiqjeq, maqnaqler ni jaceuq-awr, maqcaevler ni uqduq tanq-eu jeq yapyeuf mae. Oeq jeq tiqjeq, aqmyanluf aqjeq keuvle aqjox-aer pyeuflar parlar khawf, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Heu-aq, uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Ngaq jeq tiqjeq, bafmaf purjeq-aer maqaer, yawqha tiq ghaq taef-aer maqaer jaceuq-awq. Kof jeq tiqjeq, aqmyan, aqgeu gar, aqgeu tu, aqjox-aer jaceuq-eu laer taqyanq ler. Aqmyan khawf, aqgeu gar khawf, aqsurghaq naeq-aer khawf, yawqha tiq ghaq taef-aer khawf jaceuq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu kof jeq noeqtaq ma laq? Heu kof jeq-euq garkawv, Jarlif tiqdeuv sair tiqdeuv-anr hawsher. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu yawqhar yawqha yatanq mae. Aqcawq nawq-euq gharduq maqtanq dan nya-a. Aqcawq-anr maqghoe nya-a. Aqjox-aer maqghoe nya ta laer aernar, Miqyaer-aq, aqdui aqlaf lafjawr jawrjawr-aer jaceuq gar hawr-eu, aqdui-euq kawqsheu tersar-anr narhaq-eu navmaqtser tsawrhaq teughaq aqyawf-anr nuigaq arnavni keuv nga, aqyawf-anr nuigaq arnavni taq nga laer nuima-anr haw-eu mae. Teumirnae, nawq-euq nuima nuigaq Miqyaer-anr taq-eu jeq aqcawq maqjan dan nya-eu beu tawr, yawqhar yawqha nuima nuigaq nae nuijan nae Miqyaer-anr jaceuq-eu gar Miqyaer haw-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aer-eu, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23-anr hawsher. Miqyaer-aq, aqyawf-anr aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Uqduq tanq-eu jeq-anr maqngeur-eu, Miqyaer-aq, aqdirma-aer aqyawf-anr nuima lafkhoer keuvni uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf mae. Aqda Miqyaer-aq, uqduq tanq-eu jeq heulof-aer ghae-eu uqduq tanq-eu jeq geufmawf mae. Nyiq jeq tiqjeq-eu lafkhoer aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq, nawq-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Heu-aq, uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq, aqdui ghawrmawr nan-anr nae Miqyaer-anr anaeq lawrnaeq-awq. Heu-aq, uqduq tanq-eu nyiq jeq tiqjeq mae. Smr jeq tiqjeq, nuima-anr nae Miqyaer-anr nuigaq jav-eu lafkhoer, aqlaf bafdir bafdir-aer, garnyae nyae nyae-aer carcar-aer, jaceuq jaceuq-aer nuigaq anr gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Heu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1-anr hawsher, aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq laer aer-eu mae. Daefluf-eu lawr-eu jeq lof-aer, aqdui-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni yawdaef daef-awq. Heu-aq, aqdui mrpaq-aer ghae-eu mar mar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, maqnaqler ni jaceuq-awr, maqcaevler ni uqduq tanq-eu jeq yapyeuf mae. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 15 lafkhoer-eu, aqdui Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq lawrnaeq kar-eu. Khoerlof-aer lawrnaeq-eu jeq-aq, aqdui-euq khaqmae aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu gar aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 59 yawnyir 16 lafkhoer, sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawr ghaqhuiq-eu garkawv ngar car ma. Maqcaevler nya-eu nawq-euq ghoer-eu gaq-eu garkawv yawqshawq navluf ngar gurgur-aer car ma. Nawr ngaq-euq ghoeduq logur pyeuf-awr, shaq ngae yanq ngae tanqsar duq pyeuf-eu mae. Ngaq-anr khawpir naeqlaf-euq ghaq-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, nawr-aq, ngar ghoeduq pyeuf-awr, ngaq-anr maqcaevler ni gaqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuf-eu ngaq-euq Miqyaer-or, nawr huiqdui manrdui dui-eu garkawv ngar jagaq ma. Mqmaq maqbyav yarzir ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqnan navluf ngar nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir ngar nawq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqmyanluf aqjeq keuvle-awr aqjox-aer pyeuflar parlar khawf, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjox-aer lawkhawr khawf, ngar Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer ma laer, Haqbaqkuv yawhuiq 3 yawnyir 17, 18 lafkhoer aer-eu mae. Siqguq aryaer maqyaer le-aer aqgaf arsiq maqsiq khawf, saqlo arsiq maqsanr le-aer, jaqla ghovcaer maqya le khawf, cifmyaef khawr-eu yawrdeuq dawqtawvluf shirbyov jir-awr, jeqzaq kuv ciqcurni jav khawf, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar noeqtmq-awr laqkhaq caertavni jawr-eu ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-euq Miqyaer, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq ghaqkhav duq pyeuf-eu ma. Khaqcaev lof-aer kuirtof yif-awr, yawgor-anr dav keuvler nyani, aqyawf ngaq-anr ghaq bif-eu mae laer Khaqbaqkuv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqjeq keuvle khawf, aqjox-aer ghae ngae khawf, yawqjawr navluf Miqyaer-anr jaceuq ma laer noeqcaev taq-euq nuima nuicaev ya'anr mae. Heulof-aer noeqcaev taq-awq. Jan-eu lafkhoer mr-eu jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawrbav yawhuiq 1 yawnyir 21, 22-anr hawsher. Yawrbav aer-eu, Ngar, ngaqma-euq uqma lafkhoer nae daefdov le ngae tiqjeq maqanr ni daefle-eu lof-aer, shir ngae khawf tiqjeq maqpar yurghae ma. Sanqpaq Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, yurkhof-eu ghaq khawf pyeufluf-ur. Aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu jeq ofluf-ur laer aer-eu mae. Yawrbav khoernav nav-aer ghae-eu shaqzanq yadaq-eu khawf, Miqyaer-anr iqbax maqtaq, iqbax maqmr-a. Miqyaer yawmuiq jeq biflaf ngae, yawmuiq jeq khageuf-eu lof-aer, yawdoer jeq keuvle ngae khawf ya khageuf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Yawrbav lof-aer Miqyaer-euq guiqlanq-anr binoeq siq binoeq mawr-awr, aqjeq keuvle khawf Miqyaer-anr bi jaceuq mawf mir-a. Miqyaer-aq, bif-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, yurkhof-eu ghaq khawf pyeuf mae. Yawmuiq jeq bifnya-eu lof-aer, aqdui or nya daq nya larni, yawdoer jeq khawf bi keuvle nya mae. Teumirnae, yawmuiq jeq keuvle ngae taef-aer laqkhaq caer-awr, maqkhageuf ni yawdoer jeq keuvle ngae khawf or-awr nae ya khageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-anr gaq-eu jeq myaqlar nyani, yawdoer jeq khawf keuvle mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Haqbaqkuv yawhuiq 3 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-euq ghoeduq ngaq-euq ghaqkhav duq pyeuf-eu ma. Khaqcaev lof-aer ngaq-euq kuirtof yif-awr, yawgor-anr dav keuvler nyani aqyawf ngaq-anr ghaq biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq aer-eu, baqmaf purjeq-aer maqaer, yawqha tiq ghaq taef-aer maqaer, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Jaceuq-eu sanqbof 149 yawnyir 5 lafkhoer-eu, Miqyaer-euq tsawrmuiq tsawrjaq deuq aqyawfmaf-euq yufyar-anr nae Miqyaer-anr jaceuq luf-ur. Nawq-euq yawtsaq yawdawr garkawv ngaq-euq maeqlar nae tanqkhawq-awr, ngar nan ga-aer nawq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 61 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-or, ngar sarjax dzaq-eu dawq-anr nawr yagaq ghaq-awr, nawq-anr taqhuiq-eu deuq-anr bif-eu jeq nawr ngaq-anr biflaf-eu mae laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, aqmyan aqgeu gar aqgeu tu laer taqyanq ler. Aqjox-aer khawf Miqyaer-anr jaceuq nya mae. Aqgar khawf aqgeu tu khawf, cawqdeuq naeq-aer khawf, aqsurghaq naeq-aer khawf, tiqkawv lof-aer jaceuq nya mae. Nuima khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer nae bidov lar laer, Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23-anr aertaq-euq mae. Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu laer aer-eu jeq-aq, nuima lafkhoer yawtsaq yawdawr lafkhoer nae yatanq mae. Teumirnae, aqgeu gar aqsurghaq naeq-aer yatanq-eu nya. Aqgeu gar khawf, aqmyan khawf, aqsurghaq naeq-aer khawf, yawqha tiq ghaq taef-aer khawf tanq nya mae. Nuima lafkhoer, nuigaq lafkhoer, yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 20 lafkhoer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer yawqjeq navluf-eu gharduq Aqda Miqyaer-anr aqmyanluf jaceuq-awq laer aer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 34 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaq-euq khaqmae maqcaevler ni aqmyanluf jaceuq ma laer aer-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 27 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Nawr nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr khawf gaq-awq laer aer-eu mae laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr khawf Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer mr-awq. Mr nar, saflar daef-eu jeq yaya taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq daefzir dawqtawvluf aqyawf-anr gaq-awr aqyawf-anr lawrnaeq-awq. Aqyawf-anr uqduq tanq-awq. Aqdui daefluf-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Teulof-aer janr nar, teulof-aer janr-eu jeq-aq, aqdui janr paq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu garkawv Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu, aqlaf bafdir bafdir-aer awbyav awbyav-aer tanq gar aer-eu mae laq. Maqngeur nar, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr awbyav-awr tanq gar aertaq laq. Maqngeur-a. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, Miqyaer nuideuq-anr tanq-eu lof-aer maqdur-a. Aqjox-aer yatanq ta laer aernar, nawq-euq nuima ghawrmawr, nuighoer nuigaq, Miqyaer-anr yawtsaq yawdawr lafkhoer, nawq-euq nuima yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-anr anaeq-eu jeq-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu mae. Teumirnae, nawr nawq-euq nuima yatsaq yadawr yamuiq yashawr mae. Miqyaer-anr gaq-awr iqbax maqmr maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq maqmr ni, yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer, sarjax yif-eu lafkhoer, zifdan ni noeqtmq taq-awr jan yif-eu lafkhoer nae, Miqyaer-euq maeqnan cantae-eu tsawrhaq yawtsaq yawdawr lafkhoer Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Kalizaq deuq tuvlar-awr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Mqmaq maqbyav Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bijav lawr. Yawmuiq naeqlaf-euq gardeuq yawhuiq-awr yawmyav-eu mae. Aqdui mirtsaqzaq gharduq zanqler paq-aer ghae-eu mae. Kalizaq deuq tuvlar-awr, Miqyaer-euq gar-awr mr yawr. Aqdui gharduq yawmuiq-eu guiqlanq byanlar khaqluf-eu mae. Aqyawf-anr jaceuq-awr nae taqhuiq taqmanr-awr jaceuq. Baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr mqmaq maqbyav jaceuq. Ghoegar jeq lafkhoer Aqda Miqyaer-awr, yawshaef bijav yawr, aqmyanluf bijav yawr, aqyawf-euq yawmuiq yawdzaq-eu jeq-anr, mirtsaq tsawrhaq jaceuq yawluf jaceuq. Ghoegar jeq lafkhoer Aqda Miqyaer-awr, yawshaef bijav yawr, aqmyanluf bijav yawr, aqyawf-euq yawmuiq yawdzaq-eu jeq-anr, tsawrhaq dawqtawvluf aqmyan Nymr-anr sheuqghae-eu laqghae-eu tsawrhaq pyeufni, Yeqsur guiqlanq maeqhu paw yawkhav deuq ghae-eu. Yeqsur guiqlanq maeqhu paw deuq ghae-awr, Kali mirkhanq guiqlanq maqlaq nyani, Yeqsur sheuqghae-eu aqdui guvjeq maqjav, ghaqler-eu deuq sheuq-eu khawf bifnaeq mae. Yeqsur guiqlanq maeqhu paw hawtsov taq-awr, paqlawq paqlaeq baqtmq mae, tiqkawv lof-aer laejae yawq, aqyawf-anr hawtsov taq-awr, yawqghaq navluf tmq lar yawq, Saqdaq mirkhanq jawr-ir